Kera rituko ria Jumapili 12 goika chinsa inye chia mambia, tomacha korigereria egesinga ki'amasesenia, bwesamorere amasesenia ao. Tari borogi, aya iga namasobo, tari borogi, aya namasobo, oe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Chitariki 23 chi'omotienyi o gatato omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isato ase Nairobi erio boikeranu kwaneke buna ngokoretera nde amang'ana amayia buna abere kagwateka korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Nabo okwenda gotobwatia ase chinsemo chiria chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, Naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www dot ndizi tv dot net. Erieta riane Frida Kerubo, noria okaenekia buna chibicha na eriogi ria goikerera asore ase enchera ya bene Petra Mokeira. Na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanere Lydia Mose. Chingaki toroche Omobunge o West Mugirango Stephen Mogaka nigo abagakobwatoka gose gosiera bene omoroberi bw'okoenana chibasari gochia ase aborokigwa be secondary, chicollege naboigo chiuniversity ase abagakobwatoka chimilioni 43 erinde koenekia obokoreri obuya ase ensemo ye chisemi. Naboigo ase ensemo eyende nigo abanto babere bagosemigwa koenekia buna ngosoa bare ase ebiombe binde, erinde koenekia buna nkoegendereria bare ase obogima bwabo. Ime y'ebunge ya South Mugirango nigo abarai aba bagoikerana ase ensemo ya Marongo PAG ase omoroberio bw'ogosangereria naboigo gosiira oboagachi bw'ebisasimero ase egati y'abarai korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza bagoikerana ase chinsemo echio Naboigo koerera emeroberi y'eserekari eyio anene ase ensemo y'amagendo y'ekiombe gia It is Well kobwaterana na International Solidarity Foundation nigo kiabeire gekoboria abanto korwa ase orogongo rwa Gusii koeneke buna ngosira bare baria bare noborema ao. Mwanche omorigereria ayio ngatiari nkwariganetie ase omogoroba orero tosika twanyegera goirana ande ase egeka egeke kere bosio erinde ngomanyie amange ase enchera y'oboikeranu. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene erinde tobe togosanga ase obwamo gochaka bono iga goika omoerio. Amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase ecounty ya Nyamira, anene korwa ase ebunge ya West Bugirango ase ngokomanya buna omobunge bw'ebunge eyio Stephen Mogaka nigo rituko ria rero abakagosioria omoroberi bw'okobwatoka chibasari gochia ase aborokigwa be chisekondari, chiuniversity naboigo chicollege buna enchera eyemo y'ogosiira chisemi. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo ayaneke buna nigo abere gakobwatoka chimilioni 43 ase aborokigwa be chiuniversity naboigo chicollege banyora chimilioni 21 naboigo ase ensemo eria ye chisekondari babe bakonyora chimilioni 22. Nigo abagakoenekia buna aase aborokigwa bonsi babete bakwerikia ase omoroberio bw'okoegwa chibasari, aborokigwa chilifu ikianda chiimi isano na isato na 29 mbaba bakonyora obokonyi obwo anene korwa ase aborokigwa baria chintakana ase kera omworokigwa Abagakwenyorera chilifu isano na ibere naboigo baria babwate omoibori oyomo gose batari kwenyara, babe bakwenyorera chilifu isano. Omorikito Job Maangi nabakagoikerana ase chinsemo echio, naboigo gotwarigeneria oroboti rw'okobwatia. Omobunge West Mugirango Stephen Mogaka nigo abere gakobwatoka chibasari chi'ekerengo gie chimilioni 43 ase chimilioni 22 chirabe chikogendera abana bare ase chisukuru chi'esekondari, naboigo chimilioni 21 gochiera aborokigwa bare ase ekerengo ki'eyunivasiti naboigo chicollege. Lakini kwa mwaka huu national government ilituongezea bursary yetu kufika the 43 million. Secondary schools mheshimiwa, watoto orphans and the BLWD tuliwapatia priority ya kwanza, tuwapatia shilingi 6,000 kila mmoja. Single parents and the partial orphans and the poor parents 3,000 sababu hesabu ilikuwa kubwa sana. Kagokwana ase omoyega oywo okoregete ase amagacho amanene a CDF ebunge ya West Mugirango. It has been distributed as fairly as is humanly possible. In case there is any deserving case that may not have been included in the final list that checks have been issued, I just want to urge the affected persons to lodge their claims with the NGCDF Bursary Committee. Nasaba serikali kweneki chibesa echinkwenanu chire ase chingaki chibwenerete ase eng'encho nigo chiabeire chikonyorwa. This money has delayed until today. I just want to thank my principals for bearing with this delay. I want to urge parents that they should also then do their part and top up whatever fees balances there are in the schools. Nonyang'a eserikali yabeire gekora buna baenanire chibesa chia capitation echiogosira aborokio bare esukuru aborokigwa abwo abanene mbaichanera ogotegwa chibesa echi goikera bono ase basaba okwangoigwa erinde chibesa echi chikobakonya ekero gochaka etamu yende. Pesa za serikali kuu hazijafika, lakini tunatarajia kwamba zitafika. Jambo ambalo tungependa kuhimiza serikali ni kwamba hizo pesa zitolewe wakati shule zinafunguliwa ili tuweze kufanya mipangilio ya shule ya tamu nzima. Zikija wakati shule inaenda kufungwa, tunapata tumekuwa na changamoto nyingi. Ensemo yaborokigwa baikirana aroro mbagokera egetambo kerekio na goteba ogosiura banyora ngochi kobakonya ase chisemi chiabo na goikerani chindoto chiabo ase obogima. Kisii champions to be somewhere in the coming days. So to the students, let's put the stones into what's for real. I'd like to thank this committee of the bursar for they has been supportive for our academics, because others are coming from the background, which others do not have parents, but it has been supportive in our academics. Omobunge West Mugirango Stephen Mogaka nagendera komochia ekiombe keria getenenerete obwagachi bwe chipara gia kera ase obwagachi obobe bwe chipara asarwa eira gochikorwanerera abamenyi ba West Mugirango naboigo amagendero buna babwenderete konyora. Waziri Murkomen, President of this republic, West Mugirango is a constituency in the Republic of Kenya. Pesa yao so far more than 120 million. Mimi mjumbe siwezi kuja niwaambie hii pesa imefanya hii. The money allocated to West Mugirango for roads must be accounted for publicly. Yinko reporter ya Ndizi TV korwase county Nyamira, Job Maangi. Kuikira bono aye bunu Ndizi TV. Daisy TV, obwansu bw'omogusii. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo okobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gochakera omotienyi oiga o kane, ime ya. Mwanche omorigereria ngosaba.